Rumput liar. Di ladang kehidupan, mereka tumbuh liar. Rumput hijau melambai di bawah angin, tak terbendung oleh tangan manusia. Merekalah penjaga alam yang abadi. Di tepi jalan yang sunyi, mereka berdiri, menyambut mentari pagi dengan anggunnya. Tak pernah meminta perhatian atau pujian, namun tetap tegar di tengah kesendirian. Rumput liar, simbol keteguhan dan kehidupan, merayakan kebebasan dalam kemurnian.